Dim dyma'r tro cynta i ni weld y steil milwrol ar y catwalk, ond tymor 'ma mae casgliad y stryd fawr yn fwy grungy a chynnes o ran lliw, defnyddiau a ffit. Yn arbrofi gyda textures milwrol y tymor, mae Helen yn gwisgo siwmpwr chunky gwlân o Dorothy Perkins gyda'r trowsus wet look yma o Warehouse. Oddi tano, mae'n gwisgo ffrog khaki o Topshop a gwisgo'r cyfan lan gyda manylyn aur, y mwclis yma o Primark, sydd ond yn 5 punt. Nesa ar y catwalk mae Demi, ac mae hi'n gwisgo dau o eitemau angenrheidiol y tymor, y ffrog fach ddu a parka enfawr, sy'n creu edrychiad sexy a grungy. O dan y got, mae Demi'n gwisgo'r crys denim 'ma, sy'n 22 punt 99 o New Look. A daw'r mwclis loced yma o Topshop ac yn 7 bunt 50. Lledr, un arall o ddefnyddio'r tymor sy nesa. A mae Stevie wedi cyplu'r siaced yma gyda ffrog lwyd o Dorothy Perkins ac yn adio bach o brint gyda'r sgarff yma o Topshop. Daw'r siaced ei hun o Miss Selfridge a'r top sparkly oddi tano o New Look. Ac i orffen, mae Maeve wedi gweddu'r jeans skinny camouflage ma gyda thop sparkly o Wallis i greu'r edrychiad mwyaf glam o'r pedwar. Daw'r crys T o Topshop am 14 punt. Ac i ychwanegu ychydig bach o bling, mae'r mwclis chunky ma'n berffeth ac yn 14 punt 99 o New Look. Pedwar edrychiad, un steil. Catwalk milwrol tymor y gaeaf.